Ҫывӑх вӑхӑтра республика театрӗсем черетлӗ сезон пуҫлаҫҫӗ. Оперӑпа балет театрӗн артисчӗсем куракансемпе кӗҫнерникун тӗл пулма палӑртнӑ. Ҫак эрнере тӳрех 4 спектакль курма май пулӗ. Театр чаршавӗ авӑн уйӑхӗн 7-мӗшӗнче чӑвашсен пӗрремӗш оперипе уҫӑлать. Шӑпах 57 ҫул каялла «Шывармань» оперӑпа театр историйӗ ҫырӑнма пуҫланӑ. Наци спектаклӗнче пӗрремӗш хут Мордва Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Сергей Кис дирижер пулӗ. Малашне вӑл пирӗн театрта илемлӗх ертӳҫинче тӑрӑшӗ. Шӑматкун артистсем «Акӑш кӳли» балет кӑтартӗҫ. Вырсарникун вара театрта ачасене кӗтеҫҫӗ. 12 сехетре «Али-Баба» кӗвӗллӗ юмах пулать. Каҫалапа вара пурне те гала-опереттӑна йыхравлаҫҫӗ. Сцена ҫине оперӑпа балет театрӗн хорӗ, симфони оркестрӗ тата балет ушкӑнӗ тухӗҫ. Тепӗр эрнере Шупашкара гастрольпе Мускаври Наталья Сац ячӗпе хисепленекен музыка театрӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитӗ. Ытларикун вӗсем «Волшебник изумрудного города» мюзиклпа савӑнтарӗҫ. 58-мӗш сезонта ҫӗнӗ спектакльсем те пулӗҫ. Юпа уйӑхӗнче куракансем Чиполлино балет пӑхма пултарӗҫ. Проекта чӑваш балечӗ 50 ҫул тултарнине халаллаҫҫӗ. Ҫав уйӑхрах симфони оркестрӗ 85-мӗш ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Ӗҫтешсене саламлама Раҫҫейри паллӑ артистсем килсе ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров.